Kedua Raja-Raja bab 9. Nabi Elisa memanggil seorang daripada rombongan nabi dan berkata kepadanya, "Ikatlah pinggangmu, bawalah kendi berisi minyak ini, dan pergilah ke Ramot Gilead. Sesampainya engkau di sana, carilah Yehu, anak Yosafat, anak Nimsi. Masuklah, ajak dia bangkit dari tengah-tengah teman-temannya, dan bawalah dia ke ruang dalam. Kemudian ambillah kendi berisi minyak ini, curahkanlah minyak ke atas kepalanya, dan katakanlah, beginilah firman Tuhan, aku melantik engkau menjadi raja atas Israel. Setelah itu, bukalah pintu dan larilah, jangan berlengah sedikit pun." Maka pergilah nabi muda itu ke Ramot Gilead. Sesampainya dia di sana, tampak para panglima pasukan sedang duduk-duduk. Lalu dia berkata, "Aku membawa pesan untukmu, ya Panglima." Tanya Yehu, "Untuk siapakah antara kami sekalian ini?" Jawabnya, "Untukmu, ya Panglima." Maka bangkitlah Yehu dan masuk ke dalam rumah. Kemudian nabi muda itu menuangkan minyak ke atas kepalanya dan berkata kepadanya, "Beginilah firman Tuhan Allah Israel. Aku melantik engkau menjadi raja atas umat Tuhan, yaitu atas Israel. Engkau harus membunuh keluarga Ahab, tuanmu, supaya aku dapat membalas atas Izabel darah hamba-hambaku, para nabi, dan darah semua hamba Tuhan. Seluruh keluarga Ahab akan binasa. Daripada Ahab akan aku lenyapkan setiap lelaki, baik orang kurungan maupun orang merdeka antara orang Israel. Aku akan menjadikan keluarga Ahab sama seperti keluarga Yerobeam anak Nebat dan keluarga Baesa anak Ahia. Mayat Izabel akan dimakan anjing di wilayah Yizreel, dan tidak ada orang yang akan memakamkannya." Kemudian nabi muda itu membuka pintu lalu lari. Ketika Yehu keluar mendapatkan para pegawai tuannya, bertanyalah seseorang kepadanya, "Adakah semuanya baik-baik sahaja? Mengapakah orang gila itu datang kepadamu?" Jawab Yehu kepada mereka, "Kamu tahulah orang seperti itu dan hal-hal yang dikatakannya." Kata mereka, Bohong. Ayo, beritahulah kami." Kata Yehu, "Inilah yang dikatakannya kepadaku. Beginilah firman Tuhan, aku melantik engkau menjadi raja atas Israel." Mereka pun segera mengambil pakaian masing-masing dan menghamparkannya di tangga sebagai pijakan kakinya. Mereka meniup sangkakala dan berseru, "Yehu menaiki takhta." Demikianlah Yehu, anak Yosafat, anak Nimsi, bersekongkol melawan Yoram. Sementara itu, Yoram sedang berjaga-jaga bersama semua orang Israel di Ramot Gilead menghadapi Hazael, Raja Aram. Tetapi Raja Yoram sendiri telah kembali ke Yizreel untuk mendapat pemulihan daripada luka-luka akibat serangan orang Aram ketika dia berperang melawan Hazael, Raja Aram. Kata Yehu kepada para penyokongnya, "Kalau demikian niat hatimu, jangan biarkan seorang pun keluar menyelamatkan diri dari kota untuk pergi memberitahukan hal ini ke Yizreel." Yehu menaiki ratanya, lalu pergi ke Yizreel karena Yoram terbaring sakit di sana. Juga Ahazia, Raja Yehuda, pergi ke sana untuk menjenguk Yoram. Ketika pengawal yang berdiri di atas menara Yizreel melihat pasukan Yehu datang, berserulah dia, "Aku melihat suatu pasukan." Kata Yoram, "Suruhlah seorang penunggang kuda pergi menemui orang itu dan bertanya, kabar baikkah?" Seorang penunggang kuda pun pergi menemuinya dan berkata, "Beginilah titah raja, kabar baikkah?" Jawab Yehu, "Apakah urusanmu dengan kabar baik? Ikutlah aku." Lalu pengawal itu melaporkan, "Pesuruh itu sudah sampai di tempat mereka, tetapi dia tidak kembali." Kemudian Raja menyuruh seorang penunggang kuda yang lain,
dia sampai di tempat mereka dan berkata, Beginilah titah raja, kabar baikkah? Jawab Yehu, Apakah urusanmu dengan kabar baik? Ikutlah aku. lalu pengawal itu melaporkan, Dia sudah sampai di tempat mereka, tetapi dia tidak kembali. Caranya mengendarai ratanya seperti cara Yehu, cucu Nimsi, kerana dia membawa kenderaan seperti orang gila. kata Yoram, Sediakan rataku. lalu ratanya pun disediakan. Keluarlah Yoram, raja Israel, dan Ahazia, raja Yehuda, dengan rata masing-masing. Mereka pergi menyongsong Yehu dan menjumpai dia di tanah milik Nabot, orang Yizriel itu. Ketika Yoram melihat Yehu, bertanyalah ia. Kabar baikkah, Yehu? Jawabnya, Bagaimanakah mungkin ada kabar baik selagi ibumu Isabel melakukan begitu banyak perbuatan kafir dan sihir? dengan segera Yoram memutar arah ratanya dan melarikan diri sambil berkata kepada Ahazia, Ini pengkhianatan, Ahazia. Yehu menarik busurnya sekuat tenaga dan memanah Yoram di antara kedua-dua bahunya, sehingga anak panah itu menembus jantungnya. Maka tersungkurlah dia di dalam ratanya. Kata Yehu kepada Bidkar, perwiranya, Angkat dan campakkanlah dia ke ladang milik Nabot, orang Yizriel itu. Ingatlah, ketika aku dan engkau berdampingan menunggang kuda mengikuti Ahab ayahnya, Tuhan telah menyampaikan pernyataan ilahi ini terhadap dia. Sesungguhnya, kemarin kulihat darah Nabot dan darah anak-anaknya. Demikianlah firman Tuhan. Aku akan membalas engkau di ladang ini. Demikianlah firman Tuhan. Jadi, angkat dan campakkanlah dia ke ladang itu, selaras dengan firman Tuhan. melihat hal itu, Ahazia, raja Yehuda, lari menuju jalan ke Bet Hagan. Tetapi Yehu mengejar dia dan berkata, Panahlah dia juga. Maka dia dipanah di atas ratanya, di tanjakan Gur dekat Yibleam. Dia lari ke Megido, lalu mati di sana. Para pegawainya mengangkut jenazahnya ke Yerusalem, lalu memakamkan dia dalam makamnya sendiri bersama nenek moyangnya di kota Daud. Ahazia menaiki takhta atas Yehuda pada tahun ke-11, zaman pemerintahan Yoram, anak Ahab. Sampailah Yehu di Yizriel. Ketika Isabel mendengar hal itu, dia mencelak matanya, menghiasi kepalanya, lalu menengok dari jendela. Ketika Yehu memasuki pintu gerbang, berkatalah Isabel, Kabar baikkah, wahai Zimri, pembunuh tuannya? Yehu menengadah ke jendela itu, lalu berkata, Siapakah yang berpihak kepadaku? Siapakah? Kemudian 2-3 orang sida menengok ke bawah. Kata Yehu, Jatuhkanlah dia. mereka pun menjatuhkan dia, sehingga darahnya memercik ke dinding, serta ke kuda-kuda yang kemudian menginjak-injaknya. Yehu masuk ke dalam, lalu makan dan minum. Katanya, Uruslah mayat perempuan terkutuk itu dan makamkanlah dia, kerana dia anak raja juga. mereka pergi untuk menguburkan dia, tetapi mayatnya tidak ditemui, kecuali tengkorak, kedua-dua belah kaki, dan kedua-dua telapak tangannya. Mereka kembali memberitahu Yehu. Kata Yehu, Memang begitulah firman yang disampaikan Tuhan dengan perantaraan hambanya Elia, orang Tisbe itu. Bunyinya, di wilayah Yizriel, anjing akan memakan daging Isabel. Mayat Isabel akan seperti baja kandang di permukaan ladang di wilayah Yizriel, sehingga tidak ada orang yang mengenalinya dapat berkata, Ini Isabel. 2 Raja-Raja bab 10. Ahab mempunyai 70 orang anak lelaki di Samaria. Jadi
Yehu menulis beberapa pucuk surat dan mengirimkannya ke Samaria, kepada para pembesar di Yizreel, kepada para tua-tua, dan kepada para wali anak-anak Ahab. Bunyinya, mengingat anak-anak tuanmu ada padamu begitu pula rata, kuda, kota berkubu, serta senjata. Maka sekarang, apabila surat ini sampai di tanganmu, pilihlah seorang yang terbaik dan paling tepat daripada antara anak-anak tuanmu, lalu dudukkanlah dia di atas takhta ayahnya. Kemudian berperanglah demi keluarga tuanmu. Tetapi mereka sangat ketakutan dan berkata, manakala kedua-dua orang raja itu tidak dapat bertahan menghadapinya, bagaimanakah kita mungkin dapat bertahan? Maka kepala istana dan kepala kota beserta para tua-tua dan para wali mengirim utusan kepada Yehu dengan pesan, kami ini hamba-hamba Tuan. Semua yang Tuan katakan kepada kami akan kami lakukan. Kami tidak mahu mengangkat seorang pun menjadi raja. Lakukanlah sahaja apa yang dipandang baik oleh Tuan. Kemudian untuk kali keduanya Yehu menulis surat kepada orang itu. Bunyinya, jika kamu memihak kepadaku dan mahu menuruti kata-kataku, penggallah kepala anak-anak tuanmu dan datanglah kepadaku di Yizreel esok pada waktu seperti ini. Kesemua 70 orang anak raja itu tinggal bersama-sama para pembesar kota yang membesarkan mereka. Sebaik sahaja surat itu sampai, mereka menangkap dan menyembelih ke semua 70 orang anak raja itu. Kepala semua mayat itu mereka taruh dalam keranjang, lalu dikirim kepada Yehu di Yizreel. Kemudian seorang pesuruh datang memberitahu Yehu, mereka sudah membawa kepala anak-anak raja itu. Kata Yehu, susunlah semuanya menjadi 2 timbunan di depan pintu gerbang sampai pagi. Pagi harinya keluarlah Yehu. Dia berdiri di hadapan seluruh rakyat dan berkata kepada mereka, kamu tidak bersalah. Akulah yang mengadakan komplot melawan tuanku lalu membunuh dia. Tetapi siapakah yang membunuh semua orang ini? Ketahuilah sekarang bahwa firman Tuhan yang telah disampaikan Tuhan mengenai keluarga Ahab tidak ada yang gugur. Tuhan telah mewujudkan apa yang difirmankannya dengan perantaraan hambanya Elia. Lalu Yehu membunuh semua orang yang masih tinggal daripada keluarga Ahab di Yizreel, juga semua pembesarnya, sahabat-sahabat karibnya, dan imam-imamnya, sehingga tidak ada seorang pun yang ditinggalkan hidup. Setelah itu, Yehu bersiap lalu pergi ke Samaria. Di jalan dekat Bet-Eked, perkampungan para gembala, Yehu bertemu dengan saudara-saudara Ahazia, Raja Yehuda. Dia bertanya, siapakah kamu ini? Jawab mereka, kami ini saudara-saudara Ahazia. Kami pergi untuk memberikan salam kepada anak-anak raja dan anak-anak bonda permaisuri. Kata Yehu, tangkap mereka hidup-hidup. Lalu mereka yang seramai 42 orang itu pun ditangkap hidup-hidup dan disembelih dekat perigi Bet-Eked. Tiada seorang pun ditinggalkannya hidup daripada kalangan mereka. Setelah pergi dari sana, dia bertemu pula dengan Yonadab, anak Rekab, yang datang menyongsongnya. Yehu memberikan salam kepadanya dan berkata, adakah hatimu tulus terhadap aku, seperti hatiku terhadap engkau? Jawab Yonadab, ya. Kata Yehu, jika iya, hulurkanlah tanganmu. Dia menghulurkan tangannya, lalu Yehu mengajak dia naik ke atas rata. Kata Yehu, ikutlah aku dan lihatlah semangatku bagi Tuhan. Demikianlah Yehu membawa dia dalam ratanya. Sesampainya Yehu di Samaria, dia menyerang semua orang yang masih ada dari kerabat Ahab di Samaria sehingga mereka punah,
selaras dengan firman yang disampaikan Tuhan kepada Elia. Kemudian Yehu mengumpulkan seluruh rakyat dan berkata kepada mereka, Ahab masih kurang beribadat kepada Baal. Yehu mahu beribadat kepadanya lebih banyak lagi. Sekarang panggillah menghadap aku semua nabi Baal, semua orang yang beribadat kepadanya, dan semua imamnya. Jangan ada seorang pun yang tidak hadir, kerana aku hendak mengadakan upacara korban yang besar bagi Baal. Sesiapapun yang tidak hadir, tidak akan dibiarkan hidup. Tetapi sesungguhnya hal itu cuma tipu muslihat Yehu, supaya dia dapat membinasakan orang yang beribadat kepada Baal. Kata Yehu, adakanlah perhimpunan raya suci bagi Baal. Lalu mereka pun memaklumkannya. Yehu mengirim pesan ke seluruh Israel. Maka datanglah semua orang yang beribadat kepada Baal. Tidak ada seorang pun yang tidak datang. Mereka masuk ke kuil Baal, sehingga kuil Baal itu penuh sesak dari hujung ke hujung. Kata Yehu kepada orang yang mengetuai gudang pakaian, keluarkanlah pakaian khusus untuk semua orang yang beribadat kepada Baal. Maka dia mengeluarkan pakaian untuk orang itu. Kemudian Yehu dan Yonadab, anak Rekab, masuk ke dalam kuil Baal. Kepada orang yang beribadat kepada Baal, dia berkata, periksa dan lihatlah, jangan sampai ada seorang pun hamba Tuhan di sini bersama-samamu. Biarlah hanya ada orang yang beribadat kepada Baal sahaja. Lalu mereka masuk untuk mempersembahkan korban sembelihan dan korban bakaran. Akan tetapi, Yehu sudah menempatkan 80 orang di luar dengan pesan, sesiapa yang membiarkan selamat seorang sahaja daripada orang yang kuserahkan ke dalam tanganmu, maka nyawanya adalah ganti nyawa orang itu. Sebaik sahaja Yehu selesai mempersembahkan korban bakaran, berkatalah dia kepada para bentara dan para perwira, masuklah dan hancurkanlah mereka. Jangan seorang pun yang dapat melepaskan diri. Maka mereka mematikan orang itu dengan mata pedang. Kemudian para bentara dan para perwira mencampakkan mayat-mayat itu, lalu pergi ke gedung kuil Baal. Mereka mengeluarkan tiang-tiang berhala kuil Baal itu dan membakarnya. Mereka pun merobohkan tiang-tiang berhala Baal dan juga kuil Baal itu, lalu menjadikannya jamban sampai hari ini. Demikianlah Yehu memusnahkan Baal dari Israel. Meskipun begitu, Yehu tidak menjauhkan diri daripada dosa-dosa Yerobeam, anak Nebat, yang menyebabkan orang Israel turut berdosa, yaitu penyembahan anak-anak lembu emas di Betel dan di Dan. Firman Tuhan kepada Yehu, oleh sebab engkau telah berbuat baik dengan melakukan apa yang benar di mataku, dan telah melaksanakan apa yang dikehendaki hatiku terhadap keluarga Ahab, maka anak-anakmu akan duduk di atas takhta Israel sampai keturunan yang keempat. Namun demikian, Yehu tidak tetap hidup menurut hukum Tuhan, Allah Israel, dengan segenap hatinya. Dia tidak menjauhkan diri daripada dosa-dosa Yerobeam yang menyebabkan orang Israel turut berdosa. Pada zaman itu, Tuhan mulai mengecilkan daerah jajahan Israel. Hazael mengalahkan mereka di seluruh daerah Israel, dari sungai Yordan ke arah timur, yaitu seluruh tanah Gilead, tanah orang Gad, orang Ruben, dan orang Manasye, mulai Aroer berdekatan dengan lembah Arnon, baik Gilead maupun Basan. Riwayat Yehu selebihnya, semua yang dilakukannya, dan segala kejayaannya, bukankah semuanya tertulis dalam kitab hikayat Raja-Raja Israel? Lalu Yehu dibaringkan bersama nenek moyangnya dan dimakamkan di Samaria. Maka Yoahas, anaknya, menaiki takhta menggantikannya. Yehu bertakhta atas Israel di Samaria selama 28 tahun.
2 Raja-Raja bab 11. Apabila Atalia, ibu Ahazia, melihat bahwa anaknya sudah mati, maka dibunuhnya segera semua keturunan raja. Tetapi salah seorang anak Raja Yoram, yaitu Yoseba, saudara perempuan Ahazia, mengambil Yoas, anak Ahazia, dan membawanya pergi dengan diam-diam daripada kalangan anak-anak raja yang hendak dibunuh itu. Yoseba memasukkan dia bersama inang penyusunya ke dalam bilik tidur dan menyembunyikan dia dari Atalia, sehingga dia tidak terbunuh. Yoas tetap bersembunyi dengannya di bait Tuhan selama 6 tahun, sementara Atalia bertakhta atas negeri itu. Pada tahun ke-7, Imam Yoyada menyuruh agar dikumpulkan para pemimpin pasukan 100 daripada orang Kari dan daripada pasukan bentara. Mereka dibawa masuk menemuinya di bait Tuhan. Lalu dia mengikat perjanjian dengan mereka dan menyuruh mereka bersumpah di bait Tuhan. Kemudian dia menunjukkan kepada mereka anak raja. Dia memberikan perintah kepada mereka. Inilah hal yang harus kamu lakukan. Sepertiga daripada kamu yang bertugas pada hari Sabat harus menjaga istana raja. Sepertiga lagi harus berada di pintu gerbang sur. Dan sepertiga yang lain di pintu gerbang di belakang para bentara untuk menjaga istana dan mempertahankannya. Sementara itu, kedua-dua pasukanmu yang selebihnya, yaitu semua orang yang bebas tugas pada hari Sabat, harus menjaga bait Tuhan bagi raja. Kelilingilah raja dari segala penjuru dengan senjata di tangan masing-masing. Sesiapapun yang mendekati barisan itu harus dibunuh. Sertailah raja kemana-mana pun dia pergi. Para pemimpin pasukan 100 itu melaksanakan semua yang diperintahkan Imam Yoyada. Mereka mengumpulkan orang masing-masing, baik yang bertugas pada hari Sabat maupun yang bebas tugas pada hari Sabat, lalu datang menghadap Imam Yoyada. Kemudian Imam menyerahkan kepada para pemimpin pasukan 100 itu tombak-tombak dan perisai-perisai milik Raja Daud yang ada di bait Tuhan. Para bentara berdiri di sisi kanan bait sampai ke sisi kiri bait dengan senjata di tangan masing-masing. Mereka mengelilingi raja dekat mazbah dan dekat bait itu. Kemudian Yoyada membawa anak raja keluar, mengenakan mahkota padanya dan menyerahkan hukum Allah kepadanya. Mereka menobatkan dia sebagai raja dan mentabiskan dia. Mereka bertepuk tangan dan berseru, "Hidup sang raja!" Ketika Atalia mendengar suara para bentara dan rakyat, pergilah dia mendatangi rakyat di bait Tuhan. Dilihatnya raja berdiri dekat tiang menurut kebiasaan, sementara para pemimpin dan para peniup nafiri berdiri di sisinya. Seluruh rakyat negeri bersukaria sambil meniup nafiri. Tetapi Atalia mengoyakkan pakaiannya sambil berseru, "Pengkhianatan! Pengkhianatan!" Lalu Imam Yoyada memerintahkan para pemimpin pasukan 100, yaitu orang yang mengetuai pasukan, "Keluarkan dia daripada barisan. Matikanlah dengan pedang siapa yang berpihak kepadanya." Imam memang telah berpesan, "Jangan biar dia dibunuh di bait Tuhan." Jadi mereka menangkap perempuan itu ketika dia memasuki kawasan istana raja melalui pintu masuk kuda, lalu dia dibunuh di situ. Yoyada mengikat perjanjian antara Tuhan dengan raja dan rakyat, bahwa mereka akan menjadi umat Tuhan, dan juga antara raja dengan rakyat. Kemudian pergilah seluruh rakyat negeri ke kuil Baal dan merobohkannya. Mereka menghancurkan sama sekali mazbah-mazbahnya dan patung-patungnya, serta menewaskan Matan, imam Baal, di depan mazbah-mazbah itu. Lalu Imam Yoyada mengangkat pengawas-pengawas atas bait Tuhan. Sesudah itu, dia mengajak ketua-ketua pasukan 100,
orang kari, para bentara, dan seluruh rakyat negeri untuk membawa raja turun dari bait Tuhan. Mereka pun masuk ke istana raja melalui pintu gerbang para bentara. Maka duduklah raja di atas takhta kerajaan. Seluruh rakyat negeri bersukaria dan kota itu pun sentosa setelah Atalia dibunuh dengan pedang di istana raja. Yoas berumur 7 tahun pada waktu dia menaiki takhta.